Привет, рынкундика рачелер. Урты рукутан сахалара рассердинен добака самый чгаятраллар. Антон Бюгунмин, анда тутага первенствага, бастынганя чатанлбут, Сандара Прасимова на катаблицекалим. Сандара Прасимова айгата сколага алтыс класска вернер. Асеху янгы сырттагна айтин кадары добака нюравит. Антон сколага кирен баран ода барыгар Аял Владимирович Савиновка добатынан удумнахтык жарактынан сағалабыт. Мин кырыгаджан ахам он аджием. Павлина Николаевна, она ахэм домат басы хамаларын өрепеттелем яха. Басы уахан күрахым Болгария болбута. Она мен баста бутым. Быстрай гайкес болбутым, она билетскай хөз болбутым. Басы күрах бәр долгуй бутым. Туалетерген баста ырахам болвар буа. Күрах тэгэгэ бибәкен хайдақ болварын инде. Дома каньян сахала утен, памятам хин еще было нелегкие. Только думаю, вин, она математика еще не говорила. Антон Никис Кластан Сандара Республика Тағы Сахмат, она дома кинигер Иван Алейкович Павловка Джерктанар. Сандара Бастан Никита Хинчагун Тюцеллаха и Кис Класка Кирерия Кадбита. Ну, так это Ригар уже кине дома Тахатирета. Дворец детства города Якутска, там как бита. Ну, кинет он, что я качество ларадин, удалирин хевелюр, доска толкуй дурин хевелюр, он так как мне лага тага. Он так калем баран, уже и лигер Россия, Европа, хен, каратык места лярил бита, он без лага, он тоже он алтахал тан, кинет уже улахан эти хилеры кадран кирем бам бита. Тахан дара бита. Тоскара толкудану нюр, но тон простой нюго вот бахкара джаннарун он нюго тардахты роли, но то мне киники силера нар сати бололлар, ха? То мне мэна простой дук атастахан из бахкара соперникар он нюна вязывай дан он нюго тардан толкудах бутурдах он нюна хевляна нюта. Олорго Хитихилер улахан, он то хим бир олдоволлар хим бир сэлбыт касырай ватырта лаатан яр. То хим бир юэрэвит, он то хэлбыт, уже эхилге хэлбыт, уже оғылар эрэ бол баккара улахан дүннарга жақталарга кифсер планнағы жағыт. Сандара бұйыл Сочи корыкы тылыбыт Россияға басты рейін күрәққа көйен, Польшаға анды дүдағы хамандадан күрәқта еге Россия пікімізген кәлі. Оны Россияттан үз уал, оны үз күйсері күттір чөзкетік сібет. Бұ басты рейін күрәқта еге Сандара хамандада бәйден састылақтарғар көйілағынан тақсыбыт. Он тағынан Сандараға бастың оңы ачуден үрдік номинациян әрбіттір. Польшаға бұл күрәқта еге үшевай бұл бұта, он хаманда бары тек күргіттірға. Оно тоғыз хаманданы көтеріне ауыппыт. Бары да хаманды бар көстіақтар, бары білімнақ кәлбіттері, ото мен сына бар Беларусия бұдан көстіақ етеген. Бастынаны оны ашуден атта өттерігер мен соғы бұтым ағай, өр бүтші мен, мен тоқ үккесің бол бұтым деген ауысы. Әлбәқті көйдақына, Әлбәқ өчкөні уақына бастының өчі болған. Күрақтейік еңнегер күрәтік доғғыяғын, үнтін күттім мәтағын. Мен мәме бәлемін әқпін, тоқты ұратытта қоқпын декенлеріттен көйін өнюғын ден өз күтім бәбін. Беларусия чемпионат мейірі болықтағы кеніне, оғынна бәлемін әжіпін, оғынна үшөйді өнюғ Сандара Булахан Ситихиде бүтін домат кейінігер білден тұрар Улахан үйеріне қалбыд. Бүгінгі сюжетім героя Сауатар көйелара мұнан біппеттер. Ол күрді кене 2016 сұллаққа добаққа онағыз күріқті еметәлін бардын ұлан бүтін Россия үрдінен рекорд алықтан тұрарды. Бұ күрді добатчыт күй Сандара көйелара үсік сүйтірергар бағарабыд. Беге бүгінгі керейіне бұд Сандара Прасимова бәдін добаққа болан Улахан Ситихилері көрдері ғаджар. Онтың неге күнді көрі әтшілер бәғі таланғытын табақ көрін сайынарыр күтігар бағарауын. Манан мен сюжетім түміктедер, пакаларын!